This conference will now be recorded. Hello everyone. Good morning from KMRC. Welcome to our tea talk session this morning. Our TikTok session today is on enhancement of continuous learning benefit. will be presented by Puanor Azia Suleiman from HR Operations Department. So during along this session, you are most welcome to ask any questions along the presentation session. So without further ado, I would like to invite Nor Aziah Suleiman to start. Yan, over to you. All right, thank you, Aisha. This, Okay. All right. All right, everybody. Okay. Uh I believe that everyone is aware that HR already upload the new version of uh, continuous learning links, which is uh, consists of education assistance scheme. Uh, study leave scheme and also scholarship schemes uh links and all the procedures uh, in our internet right okay today is actually we want to share with you on what is actually the improvement that been uh uh, uh considered consolidated uh, sorry yeah uh, in the per link okay uh, why we do this enhancement, right? Okay, basically the reason, the rationale beyond uh, this enhancement is because uh, normally the HR uh, benefit, everyone, uh, every time we want to uh, to do a revision of the benefit, we always uh, we always refer to the uh, best practices, okay? So to ensure that uh, the benefit that we offer is uh, pa at pa ataupun orang kata similar lah dengan market, alright. Okay, the other reason is uh, kenapa uh, this benefit uh, we review this benefit is actually to ensure that the process improvement is there. Because sometimes bila you tengok eh apa ni uh, the pro the previous process might might be not uh, aligned with the current process. So to ensure uh, the other things is actually the transparency. Supaya you tahu, okay apa ni, the perkeliling uh, tell you uh, in what is actually the things you need to know so we we want every staff know how we do the things and you get the information from uh, the documents okay so in order uh, uh, to get apa ni, uh, the transpa transparency more to happen so uh we are to ensure the timeliness of the process lah tak adalah nanti you tengok bila bila kita process uh, bila nak siap so information benda-benda tu kita tie sekali dalam apa ni the documents so with this improvement we hope that we can apa ni uh, reach the objective of the organisation which is uh, this continuous, continuous learning benefit is actually uh, apa ni to support the objective of apa ni kita nak Uh, make sure mcmc an organization that build uh, knowledge and apa ni? build knowledge uh, based on uh, sorry build knowledge based organization which is kita center our staff to always uh, continuous uh, the, the study lah, continuous learning okay uh, the other thing is actually we want to promote lifelong learning and uh, the most part is actually we want to produce subject matter expert, right? Okay, so why we want to do this? Why this benefit is there? It's actually we want to at least company, kalau macam you the, uh, tak company yang offer this kind of benefit because we want to uh, improve our staff motivation. So you know that okay, if let's say you come in uh, in MCMC with diploma, so we we will encourage you to further study for you to grow in your career. You can pursue your study, uh, then uh, based on. Uh, i mean your result letter you can get uh, something and your academic can support you for your career okay the other thing is actually we want to enhance our employee uh, experience <clears throat> so that uh, if let's say you you, you feel that apni mcmc offer uh, so many type of benefit this is actually to help our next uh, impact is actually on the employer branding okay so meaning to say if i say mcmc to you okay mcmc is a good place for you to work so you boleh, apa ni, boleh, uh, share with your colleague out there especially he's HR the initiative on career uh, sorry career, career fair. you can tell to your, your, your colleague at upon uh, whoever you contact saying that this is the benefit upon the good things working in mcmc right Okay, this is uh, the background of the benefit. So basically, uh, we have three types of scheme in the continuous learning benefit. One is education assistance scheme, study leave scheme, and also scholarship scheme. And uh, during the, this enhancement, we also do the en enhancement on the service bond, okay? okay? Let me explain a little bit on the uh, each uh, scheme. What is education assistance scheme? Okay basically education assistance scheme ni kita apa ni kita provide the financial aid to staff for those yang study on part time basis okay what category of academic level is actually from diploma until phd okay macam mana you nak decide apa ni uh, the program tu kita boleh bayar ke tak boleh bayar because this is the concept is actually you study first until you complete the study then baru you claim Uh, to apa MCMC. So the program uh, kena at least six six month. Okay, kalau misal, misal kata contoh ada program apa ni short course, tapi the program short course tu less than six month, but apa ni offer you diploma atau offer you uh, degree less than six month, yang tu kita tak akan boleh cover under apa ni education assistant ya. Okay, the allocation of education assistant you can see the table. So this is actually the coverage, the maximum limit that you can apa ni you can reimburse back to MCMC. Alright? Uh, uh, sorry on the professional membership currently kita dah uh, excludekan daripada uh, education assistant. Saya akan terangkan nanti. In term of bond for education assistant basically uh, the bond that we give is actually uh, the minimum bond is 6 month and uh, every uh, any cycle of 10000 uh, staff akan apa ni akan kena bond lagi uh, another 6 month dan uh, kalau misalnya kata the amount apa ni yang you claim tu is in between so kita akan apa ni bundarkan kepada amount apa ni the next uh, the nearest apa rounded amount to 1000 uh, next 10000 okay? okey uh, the second scheme is study leave scheme Okay. apa beza study leave scheme dengan cuti belajar maksudnya yang ada dalam TNC cuti belajar cuti cuti peperiksaan Okay, dia adalah uh, benda yang sama. Cuma kita enhancekan uh, lagi apa ni uh, benefit ni. Kalau you tengok dekat sini, uh, study leave scheme is actually kita allocatekan study uh, sorry kita allocatekan apa ni cuti berbayar. Maksudnya, kalau misalnya kata contoh, if let's say uh, staff pergi on full time basis nak pergi study kat luar, eh, so apa ni uh, in term of the, uh, costing of uh, sorry the expenses of the study tu self funded tapi bila you apply to MCMC nak nak apa nak go for study full time basis Then apa ni uh, kita akan apa ni value lah you punya application and apa ni you akan dapat apa full pay of study leave Okay. alright uh, berapa jumlah apa ni cuti-cuti uh, yang kita bagi under this scheme Okay. kalau kita tengok tadi saya kata apa ni apa bezanya dengan uh, cuti perlepasan ataupun cuti belajar kalau yang dalam apa ni uh, dekat dalam uh, kita punya TNC you can see that uh, exam leave we only offer 10 days. Okay, This one is actually untuk full time uh, sorry untuk part time basis punya course and study leave uh, yang part time basis under education assistant we only allow 3 months. But this one is only for staff kalau misalnya yang ambil PhD nak buat apa ni final thesis dia dekat final year So that one apa uh, ni staff can apply up to 3 months. Okay yang for for the full time tadi tu under this scheme is actually untuk staff nak sambung master dan PhD sahaja. So untuk master maximum uh, cuti belajar yang yang berbayar tadi tu is actually up to 24 months ataupun maksudnya 2 tahun ya. Uh, untuk di, uh, sorry untuk uh, PhD maximum apa ni total leave berbayar yang MCMC boleh cover is actually 48 months ataupun 4 tahun maximum. Alright so berapa total bond yang kita akan kenakan kepada staff uh, bond ni uh, apa ni untuk uh, bawah skim sahaja iaitu untuk cuti yang full time Okay, so we need to say if let's say you pergi study uh, you dapat full study leave tadi tu one year the bond period is 12 month and if it say the amount is lesser is based on the prorated basis Okay, so next the scholarship schemes what is actually the scholarship scheme This is actually the full uh, financial aid uh, provided to staff young uh, yang layak uh, untuk study full time uh, master and PhD level. Okay, uh, what is actually the amount that we cover the, the coverage of uh, uh, sponsorship? Uh, sorry, the scholarship is actually as per charge lah, and we have uh, a table. All right. Okay. Uh, in terms of the bond period, you can apa ni, see the table kat sini. Uh, Basically, kalau you tengok less than fifty hundred k, uh, it's three months. Eh, sorry, three years. And then uh, you can follow the the table lah, uh, to read. Uh, if like, say kalau you nak, apa ni, nak apply the uh, scholarship, what is actually the apa ni, bond period yang akan atas you. Okay. Next one is actually the service bond. Service bond is actually uh, meant for if say you pergi training. Okay, you book training and you apply that by the MCMC Academy. Then the cost of uh, apa ni? The uh, total cost of uh, the training charge uh, more than two. Uh, sorry, more than twenty k. So you will be bonded, okay, to MCMC. And what is actually the bond uh, period is uh, the first. Uh, sorry, the first. Okay, uh, this is uh, sorry, this slide is actually to explain on the previous before we we do the en uh, enhancement, okay. So later kita akan tunjukkan what is actually the changes that we made. Okay? Uh, the bond period for uh, service bond yang currently uh, we change is actually the first 20k will be one year, alright? Then uh, every cycle of 10,000 you will be bonded another six months. Okay? Sorry eh? uh, again, this slide is actually just to show the previous uh, entitlement ataupun the previous table uh, showing before we apa ni we do the enhancement okay what is actually the enhancement that we put into the apa ni uh, scheme It, you boleh tengok dekat sini ya, macam education assistant uh, the the changes is on the uh, blue font that one in term of age limit kalau you tengok apa ni uh, for this uh, apa benefit previously only allow for staff to claim kalau macam staff nak uh, reimburse the amount Uh, untuk for those yang umur 50 tahun ke bawah. Okay. So 50 tahun ke bawah ni masa bila yang you nak submit? Apa ni? Is it masa you baru nak pergi belajar ataupun you nak submit for the claim? Jawapan dia is actually untuk you apa ni you uh, nak submit application tersebut maksudnya you dah habis belajar you nak nak submit uh, nak dapatkan reimbursement amount that one is actually before this umur 50 but we apa ni increase the the age limit to 55 years old So, maksudnya kita galakkan lagi staff kita ni belajar. Sampai umur 55 pun you dah apa ni you masih boleh belajar lagi and apa ni boleh claim lagi kepada MCMC. Kalau you you sambung belajar ya. Alright. In term of uh, academic qualification, kalau you tengok uh, apa ni previous kalau peserta ada siapa-siapa yang pernah tengok the previous punya uh, perkeliling, you can see that apa ni uh, in term of uh, academic level tak ada postgraduate kita tak cover sebab kadang-kadang macam contoh if let's say you dah ada degree you don't want to apa ni ambil master but you want to specialize ah uh, the apa ni you punya you punya academic part so you nak ambil uh, post graduate so yang tu sebelum ni kita tak ada so what we do is actually kita masukkan uh, apa ni limit for you to claim uh, the postgraduate uh, punya limit the entitlement is up to uh, 30k ya okey uh, From this slide also you can see that the education assistant punya portion in term of cost enrollment uh, before this kalau you baca kat dalam apa ni kat dalam kita punya pekeliling the cost tu mesti apa ni recognized by by MQA ataupun JPA ataupun MOE Okay, sorry uh, minister of higher learning uh, ministry sorry ya yeah. Okay, so bila kita check bila kita review bila kita benchmark uh, dengan best practice Uh, apa ni academic level is only uh, been recognised dekat dalam Malaysia by MQA saja. Okay JPA dah tak uh, apa ni dah uh, dia dah kira macam pass over everything kepada MQA. So, what we do is actually to ensure that uh, apa ni course yang you all ambil tu sama ada sekarang ni uh, kalau misalnya kata contohlah you ambil course uh, online sekarang ni apa ni uh, you boleh belajar ada course yang online eh offered by university overseas. Tapi adakah university tu apa ni covered uh, apa ni uh, sorry adakah the cost tu apa ni uh, recognised by MQA berkemungkinan tak so apa yang kita uh, kita buat is actually kita nak juga sebab staff kita not limited dekat dalam negara saja maksudnya yang MQA uh, certified only so what we do is actually kita kita buat changes as long as you punya cost tu uh, being certified by competent body maksudnya if let's say, macam contoh uh, kita ambil lah if uh, You pergi belajar dekat apa ni uh, University India, okay? Tapi online lah, tak pergi India kan sebab COVID kan So you belajar online apa ni uh, dekat University India. But MQA tak certified that one. So what you can do is actually uh, check dengan kerajaan India ada ada tak uh, apa ni uh, certified body daripada sana? Maybe kerajaan dia ke yang acknowledge that particular university. So we can apa ni uh, terima lah you punya claim if let's say you choose the course Uh, being certified by competent body ataupun MQA, alright? Okay, in term of study leave, uh, kalau kita tengok dekat sini, the changes happen only dekat age limit, which is kalau previously kita cuma limitkan dekat age 45 years old. Okay? Then apa ni kita uh, apa ni? masa mula mula kita activatekan scheme uh, kalau tak salah saya tahun 2017. Yang apa ni? Yang respond dekat saya majority yang datang is uh, staff yang dah berumur. 45 tahun ke atas. So dia kata what is uh, our chance for us to study? We want to go for for full time basis. Tapi nampaknya macam tak ada chance. So apa yang kita buat is actually kita study balik, kita tengok potential if actually apa ni the staff pergi study on full time basis, uh, sempat tak dia balik uh, dia balik semula bekerja, dia kena serve the bond. So kita feel that boleh increasekan the age limit. So we increase up to uh, 50 years old. Alright? So uh, that is only on the study apa? Uh, study leave scheme. In terms of uh, scholarship scheme, memang ada few things yang kita buat changes. Kalau you tengok dekat sini, you see criteria ya. Okay, dekat previous uh, previous pekeliling uh, perkeliling, it stated that kalau misalnya kata you nak minta full scholarship, okay, scholarship normally memang full lah, okay. Dia punya university ranking, kalau misalnya kata dekat local, is top 10 uh, apa ni, ranking by QS ranking siapa-siapa sentiasa buka QS ranking uh, cuba cari Malaysia punya universiti adakah dia top uh, top 10 you akan da dapat jawapan dia it's not sebab, ni apa ni QS dia global dia, dia bukan untuk Malaysia sahaja so apa yang kita tengok sebab kan kita nak supaya uh, apa ni uh, you dapat tempat akademik yang yang apa ni yang yang betul so what we do is actually tak semestinya uh, by QS ranking it can be ranked by any Certified bodies. Macam sekarang ni is by setara. Ranking setara ni also apa ni uh, done by MQA, right? That is for local university. So kita still maintain eh, kita cuma tukar je maksudnya supaya tak limitkan. Nanti bila you pergi buat study sendiri nak nak submit kat kita, tengok-tengok kalau macam previous punya apa ni arrangement, that one tak lepas. So kita tukarkan. So in term of university uh, overseas, kalau you tengok kat sini daripada top uh, 100 kita turunkan kepada top 25 by discipline. Kenapa kita turunkan? Bukan sebab covid eh, sebab you all tak boleh pergi overseas, tapi it's actually because of we want you to choose the best university. Sebab kita nak bagi full apa ni full scholarship. Macam rugilah kalau kita bagi you full scholarship tapi you pilih university yang um, ranking dia apa ni mungkin tak terkenal. Kita nak because once you balik ke sini this will apa ni tadi kalau you tengok the impact eh, we want to apa ni uh, part of employer branding. So Nanti kalau misalnya kata contoh, you pilih the top 25, we can declare that apa ni Okay, we send our staff for scholarship uh, to the best university in the world. Kita nak macam tu, okay? So the other things is on the health condition. The previous apa nih? Uh, uh, previous arrangement we said that uh, staff kena certified uh, health mental mental and health condition dia kena been certified lah good Okay. tapi bila kita sendiri apa ni process the medical side uh, certified mental tu memang agak susah sikit kat sini who want to certify your mental uh, per state so uh, bila kita bila kita dah buat benda ni kita tengok macam macam mana nanti kita nak buat apa ni agreement a bit hard lah for us to uh, apa ni to check on the certification of your mental health so what we do is actually untuk make sure you you can get uh, this scholarship So kita kata, you just apa ni kena uh, must be physically fit for you to to further study, okay? And in term of course enrolment sama dia macam konsep yang dekat apa ni uh, education assistant, we want apa ni uh, the course been uh, recognised atau certified atau accredited by uh, competent body, right? Okay, uh, another area kalau you tengok dekat sini study leave scheme. Okay kalau you tengok uh, actually uh, in term of the uh, salary increment eh uh, uh, masa kita minta approval hari tu kita kita stated that if let's say staff pergi uh, full time study okay uh, mostly kalau you tengok yang previous punya case uh, you pergi full time study your salary uh, apa ni salary increment kalau kalau maksudnya you tak ada kat office one, one whole year tak ada salary increment because you are not serving the MCMC but uh on the hand kita nak juga apa ni uh, develop our staff so kalau kita tengok macam apa ni we want uh, apa ni send you for good but you didn't get another things good uh, apa ni as uh, sama dekat staff ni so what we apa ni uh, request uh, ataupun kita submit proposal kepada management is actually even though you go for uh, apa ni uh, go for study full time you will get the salary increment Uh, but that one is on CPI basis. It's not based on performance. Okay. Tapi kalau misalnya kata contoh uh, Kalau uh, apa ni, you uh, Masuk semula uh, report duty Contohlah mid of the year. So Basically, normally kita punya konsep kat sini eh, Kalau misalnya kata increment ke bonus ke, based on performance. So untuk kategori staff yang sama belajar ni It's been prorated based on CPI dan juga performance. Okay. Yang prorated basis. Okay. In term of uh, etiquette, so basically kalau you tengok ada dekat scholarship scheme uh, before this cuma ada uh, apa ni untuk uh, you claim etiket ni hanya untuk uh, overseas punya uh, apa uh, study sahaja tapi kalau siapa-siapa yang study kat dalam Malaysia kita tak sediakan uh, apa ni kita tak sediakan uh, etiket maksudnya kena tanggung sendirilah tapi apa yang kita request uh, hari tu and agreed by chairman is actually untuk etiket ni as long as kalau misalnya kata kat mana-mana pun uh, apa ni staff tersebut home to uh, apa ni home home base kepada tempat pengajian you akan dapat uh, one return ticket sepanjang tempoh pengajian. Bermaksud macam contohlah eh if asy like, sekarang ni uh, macam mana kita consider home base tersebut. Home base is actually tempat staff tu bekerja. Walaupun contohnya uh, you, you uh, duduk Johor tapi apa ni uh, you memang bekerja dekat apa ni dekat Selangor contohnya eh. So home base you adalah Selangor. Tapi you belajar dekat mana jauh sikit. Hmm, um, UTM. Ah, uh, Johor balik semula lah. Okay, you belajar kat Johor. Okay. Tapi dekat Johor tu you ada kampung kan. Ada rumah. Maybe tak duduk uh, tak apa. Uh, senang untuk you berulang alik. Apa yang chairman agree is actually kita still uh, provide you uh, apa ni. Air ticket untuk one type, one return ticket lah. Maksudnya uh, daripada tempat kerja ke, ke tempat pengajian dan patah balik. One time. Okay. So regardless lah maksudnya apa ni you study dekat overseas ataupun study dekat local you akan dapat one return ticket. Cuma kalau ke overseas kita bagi two, two return ticket lah sebenarnya. Okay in term of uh, apa ni policy kita, uh, okay HR memang dah dah produce the policy based on the changes and comment from Chairman that day. So kita dah publish you can apa ni go through again dekat situ kalau you nak tahu uh, apa ni uh, apa changes yang kita dah buat and uh, yang the last part is actually the cost component. Okay, Kalau kalau you tengok eh you tanya kita punya previous uh, staff yang uh, apa ni kita punya staff yang jadi uh, scholar lah which is kita hantar tadi. One is Encik Adiman and also uh, apa ni Puan Fatin. Previously apa ni because uh, that uh, this benefit uh, is quite new. Masa dia pergi tu pun kita baru set up. So the cost component tu tak orang kata tak standard. So what we do is actually kita apa ni kita provide Uh, satu table for you to refer. If let say you pergi study kat UK what you can claim? What is the amount? So you dah, dah boleh buat calculation of uh, on financial sendiri. Kalau you pergi study kat Indonesia, what is actually the cost? Everything kita dah put uh, into the table. We call it as cost component table. Boleh refer lah apa yang boleh claim, apa yang tak boleh claim. Alright. Okay. Nanti saya akan tunjukkan juga apa ni cost component and also the CGPA conversion. Kenapa CG, CGPA conversion ni penting? Okay, saya ambil contoh eh. Kalau dalam education assistant, uh, education assistant dengan scholarship, benda ni kita apa ni, pembayaran ni akan bergantung kepada apa ni you punya academic level. Macam contoh, if education, you nak claim, you nak reimburse, dia based on berapa CGPA yang you dapat. Okay, If let's say the CGPA tu uh, 3.5 above, you akan dapat apa ni reimbursement of 100% under uh, education assistant. Tapi ada separuh universiti ataupun kalau misalnya kata tadi saya kata you ambil online course university overseas. So dia punya apa ni? Dia punya academic result dia bukan pakai CGPA. It's based on based on apa? Based on negara tersebut lah. Maksudnya kalau dia pakai konsep uh, apa ni 100 point, kalau macam contoh uh, mana Australia pakai uh, apa ni hundred uh, 100 point. Ya yeah ke 100, Australia sorry. Australia pakai 7 point kan? Uh, the best 7. So kalau misalnya kata apa UK pakai 100 point. So point tersebut tu macam mana nak convertkan kepada apa ni CGPA. So that's why kita keluarkan satu guideline if let's like say you study kat certain certain university yang tak sediakan CGPA punya apa ni result kita akan convertkan kepada CGPA basis untuk you tahu berapa amount yang you boleh enjoy lah. okay uh, that is actually on the continuous learning this is on service bond tadi saya saya dah cakap ya the first slide tu uh, tunjukkan the background this is uh, apa ni the changes that we made uh, in the process of service, service bond so again service bond is actually uh, apa ni bond yang akan dikenakan for staff pergi training uh, untuk cost yang lebih daripada 20k okay 20000 alright so uh, kalau you tengok dekat sini uh, okay this is uh, the step for proposal so basically the service bond uh, will be apa ni uh, given to the staff from p10 ah uh, it's not p11 p10 and below so meaning to say kalau misalnya kata siapa-siapa staff dekat grade p10 ke bawah you pergi training apa ni uh, melebihi 20k training macam mana you nak tahu training tu melebihi 20k so you boleh boleh sentiasa layas dengan mcmc -MC academy uh, dia akan termasuklah you punya apa ni uh, mileage ke accommodation ke everything in one single cost then dia akan tengok if let's say the amount apa ni uh, hit more uh, 20k you akan dah start kena bond okay so the bond amount kalau you tengok yang previously is actually uh, kita ambil cost keseluruhan kursus eh, oh, sorry uh, cost keseluruhan kursus which is maksudnya kalau macam contoh uh, you pergi kursus daripada Januari, you pergi training daripada Januari sampai ke Disember, kita akan accumulatekan the the total cost which is kita rasa not practical. Okay, takkanlah you pergi training yang training yang simple RM5,000 uh, lepas tu combine-combine sampai ke bulan 6 you pergi lepas tu uh, dah RM20,000 takkan nak kenakan bond time tu sebab uh, apa ni kita macam tak galakkan pula you nak pergi training sedangkan training is actually one one of the benefit untuk de uh, develop you punya skills okay so what we do is actually uh, Single training yang cost dia 20k uh, apa yang kita akan kita akan kenakan bond. So kalau macam contoh uh, accumulation yang sebelum ni punya practice kita dah uh, apa ni kita dah tukar lah. Okay, the bond period after that every cycle of 10,000. Kalau macam contoh you pergi uh, training to uh, apa ni 29,000. So you still akan kena bond berapa? Okay, saya nak try tanya Aina. Aina berapa Aina? Kalau misalnya kata contoh Aina pergi training sebab Aina tengah table yang kita kata ni, <laughs> uh, 20k pertama is actually RM20,000 Okay, then setiap tambahan 10k uh, seterusnya akan dikenakan 6 bulan Assume that Aina okay. pergi training, uh, the cost training is 29000 Berapa tempo point yang Aina akan, akan kena? Uh, kalau Aina tak nak jawab, risau, siapa boleh jawab tak? <laughs> Betul -betul. Betul -betul. Apa ni? Ada orang nak jawab ke? Hmm. <laughs> uh, berapa, 18 berapa bulan. Ya? 18? Okey, jawapan dia bulan. is actually uh, <laughs> siapa jawab tu? Siapa jawab? Sebab tak nampak ke ni? Tak nampak orang tu. Hafiz, Hafiz. Hafiz Yazid. Hafiz. Uh, jawapan di 18 bulan, uh, 29K, you are, hanya dikenakan buan sebanyak 12 bulan. Okay, uh. dia kata dia, apa ni, every cycle of uh, 10,000. Okay, Tapi so dalam dalam ni Tukifli Kazali dah jawab. Dia kata 12 lah. Uh, tipu Tukifli. Ha. Tak tu nak kacau. Plus 12 12. Okay. 12 bulan dia dah off tu bila checklah 12 bulan so maksudnya uh, this is actually something uh, apa ni yang quite excited lah uh, excitement sorry excited pula Excitement for staff maksudnya macam you tak uh, apa ni uh, 29000 pun tak kena sampai uh, tak kena charge another 6 month walaupun uh, beza dia hit sikit je lagi nak kena uh, apa ni uh, 30000 kan so maksudnya kita nak sentiasa galakkan staff kita pergi belajar uh, hmm. okey Alright, okay. in term of professional uh, professional certification. Kalau siapa-siapa uh, sebelum ni yang yang sentiasa ambil uh, apa ni, ambil kita guna apa? Ambil peduli tentang kita punya perkeliling, you akan nampak that uh, professional uh, certification program before this you can claim under education assistant. Tapi kali ni kita kita centralizekan proses dia. All professional uh, certification staff akan kena kena apply through through academy. So maksudnya no longer you kena pay and claim. The moment you nak ambil certification je, you boleh terus layan dengan MCMC MC Academy. What is actually the cost uh, apa ni uh, the program yang you rasa maybe suitable for you. Tapi apa ni kalau ikut saya uh, yang saya difahamkan and even actually kalau you uh, apa ni nampak uh, recently punya practice, uh, banyak dah apa ni online training yang academy dah buat ya. So uh, even actually yang recently kita baru keluarkan is M series. So M series is actually one of the uh, apa ni must training untuk uh, apa ni kata, untuk each category job grade for you in order for you to apa ni nanti kalau later untuk promotion even actually untuk uh, apa ni next start next year you kena uh, at least berapa, berapa berapa jam kena training you berapa 40 jam betul okey You can serve 40 jam, eh. So uh, apa ni? This is how we want you apa ni? At least macam contoh, you you buka dulu dekat online training. Kalau mesti kata online training yang ada yang sedia ada sekarang ni memang suit dengan you, uh, okay untuk develop you punya skills, you boleh pergi online uh, apa ni training dulu. But if saya say you rasa professional certification tadi tambahan untuk you punya uh, apa ni? You punya role, you rasa this apa ni uh, academic level can support you punya uh, job function. You can always come to academy and talk to them lah. How uh, to apply, okay? okay. Uh, yeah, another question from Tam. Tam is asking, "Will we be bonded if attending conferences and exhibition overseas?" Okay. Uh, okay. Kalau misalnya tuh you nak pergi apa ni uh, conference, ke apa, you request dekat siapa? Dekat academy kan? Okay. So nanti kita akan tengok so, mana-mana course uh, training ataupun conference yang you pergi through academy if let's say the cost hit more than 20k you akan kena bond okay tapi kalau misalnya tu, contoh the conference tadi tu you pergi conference tu kat Singapore contoh eh uh, the cost tu maybe tak sampai lah cuma 19k uh, very lucky lah you dapat knowledge tapi tak kena bond right am I answering the question okay kita sambung eh sikit lagi sikit lagi dah habis ni Hmm. Job function. Okay kita galakkan eh uh, setiap academic level yang you nak ambil, uh, even apa ni kalau misalnya kita contoh on part-time basis tadi tu, education assistant, uh, is actually something apa ni uh, yang boleh support you punya career, Okay So that's why kalau misalnya kata contoh you na uh, nak ambil professional uh, apa certification is relevant dengan job function you. Tapi kalau macam contohlah apa ni uh, sekarang ni apa ni uh, contoh eh saya ambil simple staff tu uh, duduk dekat competition NSS okay uh, very generic dia punya dia punya apa academic level yang dia boleh yang kenal dekat situ but economics uh, punya ni is actually orang kata is a must item lah dekat situ tapi if say the staff nak ambil financial punya certification is still okay kita find that is relevant tapi kalau macam contoh staff tu dekat finance, duduk dekat finance tapi dia nak pergi ambil professional uh, certification uh, apa ya professional certification yang relevant, dia nak ambil contohnya dia nak ambil counselling. Okay Wah, sebabnya dia, dia feel that nanti uh, dia duduk dekat finance dia kena counselling kawan-kawan dia. Contohlah, ni ini contoh je eh. So kita nampak kata mismatch. So se seboleh mungkin you punya professional cert ataupun yang you nak apply tu kena uh, job function relevant. Okay Okay. Hmm. okay. Alright. Okay, uh, kalau you tengok sekarang dekat dalam perkeliling apa ni, uh, service bond, you dah tengok eh, sebab kita nak staff very clear. If let's say sekarang ni you ada active bond, dulu dekat dalam perkeliling tu kita nak mention. Kalau you tengah ada active bond, you apa ni, bila you ambil another apa ni, uh, another cost ataupun another scheme, another benefit yang akan akan kenakan bond ke atas you, uh, bond tersebut tak jalan serentak eh, bond akan jalan on Continuous apa ni continuously lah dia akan uh, bi-sequence macam contoh, if say sekarang ni saya pergi training, okay, saya pergi training, and saya kena uh, bond 12 bulan. lepas tu saya saya pergi uh, apply education assistant, Contohlah saya ambil saya ambil, uh, belajar uh, certain uh, course, saya kena apa ni another uh, 2 tahun. So saya kena completekan yang 12 bulan pertama, lepas tu baru dia akan tambah yang uh, 20, 24 bulan dari tu, okay? So maksudnya if let's say you uh, apa ni you ada uh, bond uh, education assistant hmm. then after that you hmm. pergi training so nanti uh, apa ni HR dan juga akademi kita akan uh, talk together kita akan check lah you punya apa ni bond period untuk nak tengok supaya maksudnya tak ada dalam you punya agreement bond tu dia tak akan bertindih okey Uh, bukanlah sebab kita nak nak sangat apa nih uh, buangkan uh, you all ni, tapi sebabnya kita nak maksudnya macam ada ROI lah sikit lah, maksudnya kita develop you. So what you, apa ni from your knowledge to apa yang you boleh give back to the organisation, right? Okay. And, uh, Irzani post two questions. So question number one from Irzani, any possibility to reconsider post doctoral study leave? One year only biasanya di mana-mana university. Uh, that one is actually apa ni uh, doctoral is actually similar like PhD kan. Okay, if it say the course uh, on part-time basis boleh, tak ada masalah, okey. Mm. Kalau part-time basis maksudnya in term of a cost, cost of study tu you kena bayar sendiri semua, tapi in term of macam mana kita nak bagi lagi uh, apa ni kita nak support you lagi untuk belajar. So tadi saya dah tunjuk eh dekat dalam apa ni study leave. But our study leave scheme, you are you about study leave, you uh, allow apply for part time uh, study, especially for doctoral level, PhD le level. You can ni, apply for apa ni, maximum three months. That be the final semester, or yeah. final year, lah, untuk you complete your study, your, your thesis, right? Okay. So, question number two from Irizani For research base, we need to publish at least two high impact articles. any possibility to support the cost for publication processing fees tak mampu nak bayar for high impact journal dot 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 lima angka dot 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 ada yang USD 1750 per submission okay okay uh, apa ni Uh, thanks, eh kasih Irzani, so Irzani first thing first uh, ke, boleh uh, buka balik uh, apa ni I believe that you study on part time basis what can be covered under apa ni education assistant so kita kita tengok eh as long as the cost tu is actually uh, apa ni relevant untuk you punya course ataupun maksudnya required by the university and supplementary cost supplementary cost tu in term of macam contoh eh uh, contohlah apa ni uh, you nak siapkan your thesis tadi tu you engage with uh, services yang nak buat editing okay? tapi apa ni in term of cost tadi tu is actually uh, apa ni, you nak completekan thesis tadi tu is actually orang kata must item untuk you completekan your study so the cost of editing tadi tu as long as you pergi uh, apa ni uh, certified by apa ni your faculty uh, your university kata this is part of the cost for you to complete your study you can claim tapi the limit is capping dekat ikut you punya academic level tadi itulah kalau macam uh, apa ni doctoral you tengok doctoral bas basically is as charge maksudnya kita akan bayar whichever uh, apa ni amount based on you punya you punya academic result so kalau macam contoh tadi you kata research uh, research uh, based uh, dia punya apa ni dia punya tak pakai CGPA lah so dia akan sama ada apa ni distinction uh, pass atau fail betul tak so kalau misalnya cerita distinction basically you akan dapat balik reimbursement of 100 Uh, persen. Tapi kalau misalnya tentu you just pass, tu so you akan dapat 90 Kalau you fail, zero. Uh, dia ada macam, -macam tu je untuk yang apa ni research base ni lah. Okay. Okay. Satu soalan daripada Encik Rosli. Do we have a pre-published top universities or Centre of Excellence in Malaysia or regional yang dekat-dekat je. Okay, uh, basically sebab kita dah kita dah tengok eh, tadi kita kata apa ni, uh, macam mana university criteria yang we set. Uh, this one is actually untuk uh, apa ni criteria university ni hanya untuk uh, scholarship. Eh. Tapi kalau you pergi ke uh, education assistant, kita tak tengok university punya ranking. Okay, uh, university ranking kita put uh, aside. Kalau untuk apply scholarship, which is full full paid by MCMC. Uh, top ranking you always uh, have to refer uh, Kita punya reference Even HR punya reference sendiri Kita akan buka THE uh, Times Higher Education Ranking So boleh hmm. buka tu sebab dia on yearly basis Dia akan keluarkan The new listing of ranking university lah Boleh tengok dekat situ Kalau kat Malaysia You boleh tengok setara ranking Buka bawah MQA punya page So you akan tengok Apa ni ranking of the university Top 10 Untuk local ya Okay Okay, ah kat dalam nak habis dah uh, this is the summary of apa ni uh, the enhancement so basically apa changes yang kita buat kat sini uh, kalau education assistant you tengok ada tiga changes yang kita buat first is actually the age limit kita increasekan daripada umur 50 ke umur 55 maksudnya siapa-siapa yang dah sekarang dah umur 50 sambung belajar yang setahun sempat lagi you nak belajar so, okay, maksudnya say umur say 55 yeah, yeah. Uh, Uh, date date yeah, apa uh, ni uh, date of submission, uh, submission of the uh, apa ni uh, application macam contoh education assistant tadi tu you nak submit nak claim kepada HR umur you mesti belum 55 tahun uh, macam tu ya maksud dia okey uh, kita buat uh, improvement on apa ni kita tambahkan tadi uh, post graduate dekat dalam apa ni uh, limit of entitlement And also we change on in term of the course enrolment lah maksudnya Kita to make sure that the course tu uh, is certified ataupun uh, accredited ataupun uh, Recognized uh, by competent bodies All right? Okay in term of study leave kita buat changes only on the age limit Which is daripada 45 tahun kepada 50 tahun So maksudnya masih ada lagi apa ni kalau yang berminat nak belajar Boleh uh, uh, saya just nak share satu story eh. Uh, one of our staff uh, daripada Corporate Communication, uh, Miss Fadlina. Sekarang ni dah uh, under study leave scheme which is dia been award a scholarship by Chevening, Chevening scholarship uh, because last year kalau you still remember apa ni HR engagement with uh, apa ni uh, MCMC Academy we call a, uh, uh, British commissioner to come to MCMC and explain macam mana Chevening scholar, scholarship ni apa ni punya proses. So our staff kalau siapa-siapa interested you can always apa ni uh, uh, go and apply eh kat mana-mana agency as long as syarat dia if let's say you nak apply yang dekat agency luar ni maksudnya nak dapatkan financial aid daripada agency lain syarat utama dia you tak boleh kena bond dengan that agency itu je then bila you dapat apa ni financial aid daripada agency tersebut you can always uh, apa ni Uh, apply for kita punya study leave, right? Okay, uh, back to the slide. Uh, apa ni? In terms of scholarship, the changes is actually on the university ranking. Uh, tadi saya dah terangkan apa ni untuk yang overseas because of kita nak you dapat the best top apa ni university lah. Okay, and the health condition kita dah kata it just uh, apa ni you uh, apa ni just uh, to show us that apa ni you are uh, certified eh, sorry not certified you must physically fit lah maksudnya kalau macam contoh university requirement pun dah uh, kalau macam contoh nak masuk university pun dah kena dapatkan apa ni you punya uh, medical check up kan so that is actually to prove that you are physically fit lah for you to continue study Okay then the changes uh, yang kita tukar kat sini Another one is actually the university tu sendiri pun apa ni kena been certified. Okay, university ranking maksudnya macam kalau misal kata tadi saya kata university dekat India. So siapa yang recognize that university? Maybe kerajaan India. So we accept that one ya. Eh? Okay, uh, in term of cost and remuneration and dari segi apa ni salary increment again saya saya, saya mention tadi ya. Eh? Maksudnya kalau misalnya you pergi on full time basis, you still uh, get the increment after this. So maksudnya kalau tak masuk office pun, uh, you pergi belajar pun, increment you naik tapi bukan sama macam staff yang yang bekerja. Uh, you akan be based on CPI. Alright. And uh, in term of apa uh, cost component yang kita kita apa ni uh, kita letakkan ikut negara, you boleh refer dekat apa ni kalau misalnya terbuka dalam internet, dia ada tajuk dia cost component eh. Cost component untuk scholarship ataupun study leave uh, kalau you nak pergi uh, kalau misalnya contoh staff yang pergi uh, apa study leave tapi dia minta juga uh, MC MC apa ni uh, sponsor sikit uh, scholarship yang tu pun kita akan provide juga ya and in term of uh, another things is yang ni, yang ni tadi tak ada dekat dalam uh, slide tadi tu dari segi reporting time okey start bila if i say you pergi uh, study leave full study leave tadi tu ataupun you pergi scholarship start bila kita nak allow you pergi apa ni boleh pergi uh, sambung study bagi okay, kalau you maksudnya kalau you study dekat uh, local university uh, paling awal kita boleh release you daripada kerja is actually 3 days before you punya enrollment date okey tapi kalau you pergi ke overseas uh, university paling awal you boleh pergi uh, release maksudnya uh, paling awal you boleh dapatkan cuti belajar tersebut adalah 14 hari sebelum you punya enrollment date uh, kalau macam sekarang ni kalau ada covid lagi sekarang kita lagi kita kita akan facilitate maybe kita akan propose uh, lagi panjanglah sebab you have to serve the quarantine punya portion okay. so uh, the moment apa ni uh, you belajar on full time basis dari tu dekat study leave scheme ataupun scholarship then uh, bila you kena report uh, duty balik ke dalam MCMC so what we give is actually apa ni kita akan tengok uh, daripada you punya proposal tadi academic period you Uh, bila apa ni targeted uh, finishing punya apa ni completion of you punya course if let say apa ni habis pada 15 September so kita allow you apa ni uh, to make an arrangement uh, sekurang-kurangnya sekurang-kurangnya uh, sebulan selepas tarikh final exam ataupun dissertation you untuk you report balik uh, sorry report duty balik kepada MCMC hopefully this one clear and the last one in terms of service bond the changes is in terms of the bond period tadi eh maksudnya first 20k uh, baru akan dikenakan bond so uh, another cycle of 10000 sharp baru you akan uh, dikenakan tambahan 6 bulan right Okay. and the professional cert kalau misalnya kata lepas ni professional program certification program uh, refer dekat academy macam mana nak apply Okay. so uh, that's all in terms of apa ni uh, slide just nak share dekat you this is the cost component kalau you tengok eh dekat sini kita kita letakkan dah kalau uh, you dekat local university apa yang boleh cover apa yang tak boleh cover uh, Asian country dekat US UK and so on lah okey this is all the cost cost yang you boleh te uh, tengok kat sini so basically apa yang salah satu yang bestnya kalau you pergi study on uh, apa ni uh, scholarship eh so selain daripada kita sponsor you apa ni uh, full Uh, you juga dapat satu apa ni macam ibaratnya kalau staff kena re relocation so, you akan dapat satu bulan gaji lagi ekstra kita akan bagi dekat you eh so boleh refer dekat sini apa dia cost komponen dia uh, and another cost yang ada and this one is actually the apa ni conversion of CGPA eh. maksudnya tadi saya kata if let's say you study dekat university yang tak provide CGPA so you kena convert lah so uh, dekat tepi sekali tu ada scale dia berapa so you tengok you study dekat negara mana kalau dia tak pakai CGPA So convertkan kepada yang apa ni, uh, yang kita dah setkan dalam table ni. Alright, itu saja. So saya nak jawab soalan. Question from Irzani. MCMC ada mana-mana department yang boleh support research based article processing fees? Mungkin collaboration as long ada kaitan dengan MCMC? Okay, uh, kalau apa ni, saya rasa saya tak patut cerita pasal structure lah tapi kalau kita tengok eh, uh, yang latest structure uh, kita publish hari tu 15 September ada one department uh, under, tak selesai, under Puan Kaniza punya team is my punya team, research team. So if let's say your your research that one is actually relevant dengan function MCMC, you maybe can talk with my ya. Yeah. So the function of the team is actually untuk buat uh, antaranya uh, job function ni is uh, buat research lah. So boleh bercakap dengan Puan Kaniza atau pemilik Mimi punya team. So Irzani uh, reply saying that noted and thank you. Right. So question from Hafiz Yazid. CPI itu apa? Okay, apa tu CPI? Okay, orang-orang apa ni yang biasa buat ekonomi mungkin uh, tahu sikit CPI is uh, uh, apa ni consumer ataupun customer uh, price index. Okay, kalau you buka bank negara punya uh, apa? Page tu pun uh, apa ni, dia akan tunjukkan lah uh, consumer price index. This is actually to show the inflation rate yang berlaku pada tahun uh, tersebut lah. So uh, page bank negara sentiasa keluarkan berapa CPI index pada uh, setiap bulan. Setiap bulan amount dia akan berbeza eh. So kita akan tengok lah amount dekat situ. Boleh menjawab? So the next question uh, from AZ. Kalau self-paying eligible for study leave? uh self paying is uh, maksudnya sekarang ni financial uh, apa ni financial aid tu uh, sendiri bayar kan okey kita dah mention tadi eh uh, scheme study leave is actually meant for kita provide you apa ni study uh, uh, cuti belajar yang berbayar so maksudnya kita tak tanggung you punya kos belajar tapi kita bagi you cuti untuk you you belajar full time so maksud dalam uh, kategori sekarang ni untuk menjawab ni is actually kita boleh consider you subject that you kena meet lah dia punya apa ni kriteria-kriteria of nak dapatkan study leave tadi alright maksudnya university uh, university ranking ke apa-apa syarat yang ada dekat dalam perkelian tersebut you kena tengok university ranking cost course, uh, course apa yang you ambil tu if let say relevant you can always submit your application dekat HR so kita akan tablekan kepada apa ni uh, education co uh, committee if education committee uh, approve uh sorry recommend for approve so kita akan uh, apa ni, uh, forward kepada MCM for approval right okay, so, uh, is that replied saying okay so so far no other questions so everyone if you have any other questions just uh post it right now at the chat so nanti Ian akan jawab. is there any other questions No questions okay, okay so in the future if you have any other further inquiries or questions you can contact one uh, or asia suliman so i think that's the end of the presentation Okay, uh, maybe hmm. I just want to top up uh, a little bit. Okay, uh, if let's say uh, every one of you notice, uh, recently HR kita sebab because uh, our focus is actually we want to do process improvement because we want that HR processes to be in line uh, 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 similar like macam contoh orang kata pa uh, at apa ni best practices lah kita follow best practices. So that's why you tengok apa ni recently kita uh, apa ni kerap update uh, the latest pekeliling So HR will do another round of uh, ni, uh, explanation of uh, what uh, ni, process improvement that we done uh, in terms of that particular benefit. So uh, bila tarikh dia nanti uh, H, uh, daripada HR punya email lah. Uh, tapi dari time to time uh, kalau misalnya ada requirement saya akan gunakan platform KMRC. Uh, anyway, thank you dekat KMRC uh, for giving us the opportunity to to meet you all to expand on this benefit. Thank you. You are most welcome. To collaborate with us in the future, no worries. Okay. <laughs> so everyone, that's the end of our session for today. Thank you so much for coming and also joining us. So, sapo sapo yang ada dekat sini, kita, dah, kita actually today ada prepacked lunch. So sapa yang dah ada kat sini, kita dah reserve for you all. Uh, the rest of you that is from Tower One, you can actually come down to Level Three to pick up your prepack lunch around 12 uh, p.m. Tapi it's on first come first serve basis. So everyone, thank you so much. See you again next time. Bye bye.